Tuzlu aperatifler. 25 kişilik. Malzemeler: 100 gram tereyağı, 30 gram un, 75 gram toz badem, yarım çay kaşığı kabartma tozu, yarım çay kaşığı toz şeker, 3 yumurta, dilimlenmiş siyah zeytin, kiraz domates. Hazırlanışı: küçük kek kalıplarına tereyağı sürüp hafifçe un serpin. Yumurta sarılarını aklarından ayırın. Tereyağını tavaya alıp eritin. Tavayı ocak üzerinden alıp tereyağını ılındırın. Un, toz badem, kabartma tozu ve şekeri başka bir kaba alıp harmanlayın. Başka bir kapta yumurta aklarına yarım çay kaşığı tuz ekleyip köpük gibi oluncaya kadar mikserle çırpın. Yumurta sarılarının olduğu kaba ılık tereyağını azar azar ekleyip çırpın. Unlu karışımı ekleyip çırpmaya devam edin. Yumurta aklarını ekleyip tahta kaşıkla yavaş hareketlerle karıştırın. Hazırladığınız harcı kalıplara paylaştırın. Dilimlenmiş siyah zeytin ve ortadan ikiye kesilmiş domatesleri hamurların üzerine hafifçe batırarak dizin. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 12-15 dakika pişirin. Ilık servis yapın. Tarifi yazabilmeniz veya hazırlarken yardımcı olması için şimdi duraklamalı kısmına geçiyoruz. Tuzlu aperatifler. 25 kişilik. Malzemeler: 100 gram tereyağı, 30 gram un, 75 gram toz badem, yarım çay kaşığı kabartma tozu, yarım çay kaşığı toz şeker, 3 yumurta, dilimlenmiş siyah zeytin, kiraz domates. Hazırlanışı: küçük kek kalıplarına tereyağı sürüp hafifçe un serpin. Yumurta sarılarını aklarından ayırın. Tereyağını tavaya alıp eritin. Tavayı ocak üzerinden alıp tereyağını ılındırın. Un, toz badem, kabartma tozu ve şekeri başka bir kaba alıp harmanlayın. Başka bir kapta yumurta aklarına yarım çay kaşığı tuz ekleyip köpük gibi oluncaya kadar mikserle çırpın. Yumurta sarılarının olduğu kaba ılık tereyağını azar azar ekleyip çırpın. Unlu karışımı ekleyip çırpmaya devam edin. Yumurta aklarını ekleyip tahta kaşıkla yavaş hareketlerle karıştırın. Hazırladığınız harcı kalıplara paylaştırın. Dilimlenmiş siyah zeytin ve ortadan ikiye kesilmiş domatesleri hamurların üzerine hafifçe batırarak dizin. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 12-15 dakika pişirin. Ilık servis yapın. Yemek.için gerekenler.com videolarını izlediğiniz için teşekkürler. Afiyet olsun. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İsterseniz yemeğin tarifini açıklamada bulabilirsiniz. Ayrıca bu tarife, açıklamadaki linke tıklayarak da ulaşabilirsiniz.